nkuko mubizi rero turi hano kubw'isabukuru y'umwana wacu ABAYOMI akaba yujuje imyaka 3. N'urugendo rutoroshye kuba ageze aha ngaha akaba agize imyaka 3 ni igikorwa gikomeye. Ndabona hano abenshi bashobora kuba bakumva ibyo ari byo. So babyumva kuko n'ababyeyi. So tubahaye ikaze rero mwese mu isabukuru y'umwana wacu ABAYOMI akaba yujuje imyaka 3. Tukaba tugiye gutangira igikorwa nyamukuru, igikorwa nyirizina tukaba tugiye kugitangira. Abantu turi gukora nabo ku buhanga bw'ibyuma bakomeze kudufasha ngira ngo abana muri hano, abana barabizi, abana muvuga ikinyarwanda, abana tugire gutya. Okay, so mwikomera amashyi rero kubera ko mwageze hano, ni ikintu cy'ingenzi. Reka twikomera amashyi. Okay, so rero tudatinze, uri kugenda kandi niwe dushaka. Ninde muntu wandangira umuntu? Ibyo bintu biha uwundi muntu kabisa. Yera, okay. Abatarahagera bihangane, bano bantu ni abantu b'ingenzi. So muri abantu b'ingenzi kuri twebwe. Rero muri hangana. We are going to use Kinyarwanda. Ndagira ngo impamvu yatumye duteranira hano no kugira ngo twifurize uyu muryango, n'umuryango w'abantu beza, Pelumi na Fidia ndetse n'umwana wabo. Tugiye kubasaba ikintu kimwe rero, ngira ngo twese tugiye gufatanya duhagurutse. Byakunze imiziki? Muturebe ko tugiye kubikenera noneho. Kireza noneho tugeze mu mwanya nyirizina w'igikorwa cyacu. Tugiye twese hamwe gufatanya celebrating, turirimbire ABAYOMI. Abandi bana ni birthday yiwe, mumbare mumuhagurutse mumuhagarike ku ntebe. Ntabwo yabyemera kubera iki? Arabyemeye. Okay. Yazo mukabyemera ari kureba inyuma. Oh, uri kujya. Happy birthday to you. Nice photo, my photo. Wow. Wow. Uretse nacyo. Take this one. Down, baby here. Nawe muretse gukoramo ndabazi. You see, oh, ukoze hano. Oya ni ibya kare. Hello. Okay. Ndizera yuko muri tayari tugiye kumuririmbira dufatanyije. Okay, turi tayari, turi kumwe. Ndagira munyereke ko turi kumwe. Karibu show. Okay. Muri tayari? Abantu muri kugenda hari inyuma, nshaka ko namwe mudufasha. Muze tubanze dukora iki kintu. Sibyo mama? Mwegere hano gato. It's okay. Okay, we are going to sing. Sibyo? Tugiye kuririmba. Fanta, karibu.
Mari mwereka aho wicarira kuririmbira umwana wacu ngiye kubara 1 2 3 n'abandi bari hari inyuma mwegere hino nimushake muhagarare hano itsoke nimushake muhagarare hano ku ruhande abandi kubona hari inyuma nimwe nyene nimwebwe dutegereje muri tari Ano kuwanga bw'ibyuma nimwe dutegereje Okay. Ndumva sasa turi tayari. Sibyo? Tugiye kubara 1 2 3. Oh. Ntabwo biduhiriye. Ntabwo biduhiriye. Aha, mama mwaje. Bado nawe ndagushaka hano. Ngwino mani. Ngwino tubanze turirimbe. Icyuma barakiza ndabona. Barakizana nari ko banza keke n'ibintu. Twaririmba none. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Abba. Happy birthday to you. Wow! Papa, mais comme now. It's okay, it's okay. Reba. Oh, abandi bari guhuha. Not enjoying, profiting mukavuyo. Wait. Abayomi ati. Fede, mufate. Ebi come. Chuma. Papa, me see the chat, see the baby. Wow. Hello. You're going blue. Wow. Eka kusema birthday yawe. Eka vai celebrar bana. Oh. Wino guys. Okay, it's okay. Let's just sit down here, huh? Sit down here. Yeah. Arakata cake. Mama, do you want to cut the cake for us? And it's Travis. C'est Travis en haut. Hano ku buhanga bw'ibyuma nandumva byagoranye ariko abantu murimo kuza ni karibu ababigukoze Happy birthday. atari ibintu byiwe cyane yabonye ibintu by'imiriro atari ibintu byiwe cyane ariko murakoze cyane igikorwa cyiza dukoze ni ukumwifuriza gukura akajya ejuru ni igikorwa cy'ingenzi hano harimo abantu bakuru twifurije umwana wacu gukura
So mu gihe rero bakirimo gutegura izindi gahunda, okay, ndabona byakunze. Aba? Cut. Let's go, cut. Come on. Abandi bana bakata gutya. Ngwino. Oh, urashaka gukata keke? Happy birthday to you. Mfate. Happy birthday. Abirebeho. Happy birthday. Hano hari legend none. 1, 2, 3. Nawe ngwino televisi mwakozi kaje 1, 2, 3. One, 2, 3. Good boy. Cut. 1, 2, 3. Bigenze bite muri iki Cake. Daddy. 1, 2, 3. Cut yourself. Cut yourself. 1, Cut it for yourself. 2, 2. 3. Wow. Let them help him now. He's very sharp. Okay. Wow, good. Nuko yabonye abandi babikora. Okay, good. Thank you. Okay. So, feed. Keke tuba tuyijyanye ku ruhande. Barayitwaye. Byanze. Udomo. Byanze. Iya, ibari. Joka mukatire ho gatoya. Turaza ku Harimo bimu. Thank you. Wakoze. Harimo na baro. Wakoze. urakoze cyane. Thank you. Okay, see the ABAYOMI. Look at the gift. See the baby. Aba? Anana gift. Anana gift mo. Take. Thank you. Oh, the photo. Look at Ayla, thank you. Oh, thank you so much, Ulaini. Sit, na.
Mwana wanjye bayigeze wallahi nagoreye biri kuduteza bati Ijomba soka byara. ahubwo nufate Good boy. bakadufotore basi Abayomi come. Abayomi. Ah, thank you. Thank you, Abba. Okay, What's the problem? Thank you. Thank you. Gift. Terus aku dah aku. Ikibazo ko n'umuntu ari gushyira ibintu nabyo bikanga. Nimero y'umwana. Jahan. Thank you. Gani ya. Reba hariya gani. Munsi. Bino de bebe ngwino. Una mayonnaise. Nduri. Pira. Tungwa uto. Uyu ngari kujyamo. Reba hano. Tuhagaze n'abana. Jya. Nagase. Eh. Bana ni. Abayomi yihishe. What?
murakoze cyane ku bantu mwese mwateguye impano nubwo boss wacu hano byagiye bigorana ariko mwakoze cyane. God bless you. So tudatinze rero tugiye gukomereza hariya. Turasaba hello. We're going to be the first. We're going to be the first on the main. N'abari buze nyuma umwanya wa gift ntabwo uri burangire sibyo? So Fede mwebwe rero n'umuryango wawe mwe mugiye kubanza hariya mudufungurira amarembo mutwakire. Shuwa mundebe. Nde? Nawe. Nta kibazo. Ubundi mwari kujyana.